E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, mamà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, mamà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Mandi fruts! Biade l'ore, e je rivade la Vierte. Sêso contents? Jo o soi contentone. La Vierte al è il moment ideâl par meti lis plantutis gnovis tal zardin e tal ort. A mi mi plâs tant. E al è simpri biel cjalâ ator i zardins, parcè che al è simpri alc di particolâr di viodi. Ce maravee, ducj chei colôrs! E ce profums! Ogni tant o varès voie di trasformâmi intune âf e cerçâ dutis chês rosis. E se o làs intal vivâr a viodi ce che o cjatìn di biel? Ideone! Anìn subit! Ce distu? Podaressino lâ ognidune par so cont, cussì magari o rivìn a cjatâ prime ce che nus covente? Par me al va ben, Daria. Ah, prime di dut o volarès cjoli cualchi rosute pal zardin. O vuei che al pari bon. Chês margaritis achì a son perfetis. Po dopo o volarès cjoli un biel regalut par Desirée. Une biele plantute di sclopons, legre e colorade come jê. Une biele plante di lavande. Lis sôs rosis a son perfetis par fâ i sacuts, par profumâ i armârs. E a plasin tanton ancje aes nestris amiis âfs. Lis vuainis! Lessis a son pardabon gustosis e tenaris. A puedin compagnâ cualsisedi plat. Bisugne che lis meti tal gno ort. O ai ancje bisugne di une plantute di cudumar. Chest Istât a saran pronts di cjapâ sù, frescs e crocants. Intune zornade cjalde nol è nuie di miôr. E cui cudumars a stan ben ancje i tomâts par fâ une buine salate o ancje une buine salse pe paste. Miôr che o cjoli cualchi plantute di plui. Ah, o ai ancje di cjoli alc par Vigji. Viodìn un pôc. Al è un pôc che mi plasarès cjoli une plante di pevaroncins picants. Sì, e je vere, no bisugne esagjerâ, ma a dan un gust interessant aes ricetis. Oh, cjalait ce che o ai cjatât! Cheste plante di garoful colôr di rose e je perfete par fâ un regâl a Daria. Cemût ise lade, Desirée? Âstu cjatât dut ce che tu cirivis? Sì, benon, o ai cjatât dut. E cumò o sin prontis par tornâ a cjase. Maman, fruts! Maman! Fasìn un zûc. Bundì, fruts! Vêso viodût ce tantis plantis che a àn cjatât Daria e Desirée tal vivâr? Nol è facil tignîlis adaments dutis. Cumò us mostrarai i nons des plantis e lis figuris messedadis. E voaltris mi judarês a meti dut in ordin, metint dongje ogni non cu la sô figure. Pronts? Vie! Scomencìn. La prime e je la margarite. Dopo al ven il sclopon, il garoful, il cudumar, il tomat, il pevaroncin, lis vuainis e la lavande. Vêso viodût? Al è ancje un amì fals. Il garoful al è chel che par talian o clamìn rosa, di no confondi cun chel che par talian al è clamât garofano, che par furlan al corispuint al sclopon. Il mont des plantis al è propit interessant. Maman, fruts! Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò, fruts, e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuatris o savês che o ai une passion par la mitologjie furlane, ma la passion plui grande e je chê di lâ a cirî informazions su chestis storiis e vuê o soi a cirî alc su lis striis di Peonis e Cjasiât e o ai cjatât un façolet che al sedi propit di une strie. Ma vuatris savêso cui che a son lis striis? Parcè che jo o cognòs un amì che al sa dut, ma propit dut, e al è Gioan, il savi d'Arcjan. E podìn domandâ a lui alc su lis striis. Dai, provìn a clamâlu. Gioan! Gioan! Mandi fruts! Se o sês ca, di sigûr us covente la mê sapience. Vuê us contarai des striis. E jo mi visi dut, ma propit dut, dome che mi covente il libri dal savê. Striis, velis ca! A son dôs striis, une di Peonis e une altre di Cjasiât, che a àn simpri un gran ce fâ. Ogni sere a corin ator par dut il paîs a viodi se i frutins a son a durmî e se cjatin cualchidun inmò sveât, lu puartin vie! Cualchidun al conte che no son dôs striis, ma son dome dôs vecjutis che a tegnin di voli il paîs e a tegnin lontan i spiritei. E chestis a son lis striis. E se al è scrit tal libri, al è di sigûr just, parcè che il libri lu ai scrit jo! Gioan al sa simpri dut, pecjât che al è mat come un cjaval. Fruts, jo cumò o ai propit voie di scoltâ une musiche di Nicole su lis striis. Dai, clamìnle. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Daûr di me al è un paesut, insomp insomp, propit dongje dal Tiliment, che si clame Peonis, e cumò us conti une storiute. je une strie a Peonis e un'ate a Cjasiât. Ogni sere dutis dôs e àn un gran, un gran ce fâ. A corin ator pes cjasis a cirî i frutins sveâts. E chei inmò impins lôr ju puartin vie di là. Je une strie a Peonis e un'atre a Cjasiât. Ogni sere dutis dôs àn un gran, un gran ce fâ. A corin ator pes cjasis a cirî i frutins sveâts. E chei inmò impins lôr ju puartin vie di là. Maman, fruts! Nicole, bravissime e bielissime come simpri. Però, fruts, jo o ai di lâ indenant. O ai di lâ a cirî lis striis. E Sache Burache ancje par vuê e je finide. Une bussadone di Martina. Mandi! Vigji, âstu passade une biele zornade? Dut il dì a zuiâ cui tiei amîs intal zardin. Oh, brâf il gno Vigjut. Jo invezit o soi stade li dal vivâr cun Desirée. E je une grande varietât di plantis, robis di no crodi. Eh sì, o varìn tant ce fâ par raventâ dut ce che o vin comprât, e je vere. Sigûr che o ai comprât alc ancje par te. E je la gjatarie. Tal vivâr mi àn dit che ai gjats ur plâs une vore, e je la plante preferide di ducj i gjats. O soi sigure che ti plasarà, goloson che no tu sês altri. Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal cran furlan.